Раҫҫейре социаллӑ пенсисене индексациленӗ. Ҫапла майпа уйӑхсерен тивӗҫекен тӳлев 6,1% ӳснӗ. Чӑваш Енре социаллӑ пенсие 26 пине яхӑн ҫын илсе тӑрать. Ку вӑл страхлав пенсийӗ тивӗҫме стаж ҫуккисем, инвалид ачасем тата ачаран сусӑррисем. Тата иккӗмӗш пенси вӑрҫӑ участникӗсем, вӑрҫӑ инваличӗсем тата ҫарта аманса инвалид пулнисен те ҫак шута кӗреҫҫӗ. Вӑтамран пенси 733 тенкӗ ӳсет. Ҫапла сусӑр ачасен тата мӗн пӗчӗкрен пӗрремӗш ушкӑн инваличӗсен пенси виҫи 13 454 тенкӗпе танлашӗ. Чӑваш Енре ака уйӑхӗнчи индексацие пула пенси тӳлессипе ҫыхӑннӑ расхут 14 миллион тенкӗ таран ӳсӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вара социаллӑ тӳлеве ҫӗнӗлле парса тӑма 125 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ.